Hanganga nā te Atua i te tīmatanga te rangi me te whenua, ā, kāhore he āhua o te whenua i takoto kau, i pōuri anō a runga i te mata o te hohonu, nā, ka whakapaho te Wairua o te Atua i runga i te kare o ngā wai. Ā, ka kī te Atua kia mārama, nā, ka mārama. Ā, ka kite te Atua i te marama he pai. Ā, ka wehea e te Atua te marama i te pōuri. Nā, ka huaina e te Atua te marama ko te awatea, ā, ko te pōuri i huaina e ia ko te pō, ā, ko te ahiahi, ko te ata he rā kotahi. Nā, ka mea te Atua kia whai kikorangi a waenganui o ngā wai, he wehi i waenganui o ngā wai. Nā, ka hanga e te Atua te kikorangi, ka wehea ia ngā wai i raro o te kikorangi i ngā wai o runga o te kikorangi, ā, ka oti. Nā, ka huaina te kikorangi a te Atua ko te rangi. Ā, ko te ahiahi, ko te ata he rā tuarua. Nā, ka mea te Atua, Kia huihuia ngā wai i raro i te rangi kia kotahi te wahī, ā, kia puta te tuawhenua, ā, ka oti. Nā, ka huaina o te Atua te tuawhenua ko te whenua, ā, ko te huihuinga o ngā wai i huaina e ia ko ngā moana. Ā, ka kite te Atua he pai. Nā, ka mea te Atua, Kia pihi ake te tarutaru i te whenua, te otaota whai purapura, me te rākau hua ki runga ki te whenua e hua ana ōna hua, he mea rite tonu ki a ia kei roto nei i a ia ōna purapura, ā, ka oti. Nā, ka whakaputaina e te whenua te tarutaru, te otaota hoki e hua ana ōna hua, he mea rite tonu ki a ia, me te rākau whai hua kei roto nei i a ia ōna purapura, he mea rite tonu ki a ia, ā, ka kite te Atua he pai. Ā, ko te ahiahi, ko te ata he rā tuatoru. Nā, ka mea te Atua kia whai mea whakamāramara marama te kikokiko o te rangi hei wehi i te awatea, i te pō. He tohu anō aua mea he taima, he rā, he tau. I whakamārama aua mea i te kiko o te rangi, i whakamārama i te whenua, ā, ka oti. Nā, ka hanga e te Atua ngā mea whakamārama nui e rua, ko te whakamārama nui he tohutohu mō te awatea, ko te whakamārama tuaiti he tohutohu mō te pō. I hanga anō hoki e ia ngā whetū. A whakanohoia ana aua mea e te Atua ki te kiko o te rangi, he whakamārama mō te whenua, he tohutohu i te awatea, i te pō, he wehe hoki i te mārama, i te pōuri, ā, ka kite te Atua he pai. A ko te ahiahi, ko te ata, he rā tuawhā. Nā ka mea te Atua ki a Ngahue ake i roto i ngā wai te mea ora e ngoke ana, kia rere anō hoki te manu i runga ake i te whenua i te mata o te kiko o te rangi. Nā ka hanga e te Atua ngā tohorā nunui me ngā mea ora katoa, ngā mea ngokingoki i ngā hue ake nei i roto i ngā wai o ia āhua, o ia āhua, me ngā manu whai parirau katoa o ia hau, o ia āhua. Ā, ka kite te Atua he pai, nā, ka manaaki te Atua i a rātou ka mea, Kia hua koutou kia tini, kia kape hoki ngā wai o ngā moana i a koutou, kia tini anō hoki ngā manu ki runga ki te whenua, ā, ko te ahiahi, ko te ata he rā tuarima. Nā, ka mea te Atua, kia whakaputaina e te whenua te mea ora o ia āhua, o ia āhua, te kararehe me te mea ngokengoke, Me te kīrehe o te whenua o ia āhua, o ia āhua, ā, ka oti. Nā, ka hanga e te Atua te kīrehe o te whenua o ia āhua, o ia āhua, me te kararehe o ia āhua, o ia āhua, me ngā mea ngokingoki katoa o te whenua o ia āhua, o ia āhua, ā, ka kite te Atua he pai. Nā, ka mea te Atua kia hanga tātou i te tangata kia rite ki a tātou, hei tō tātou anō te āhua, ā, kia waiho ko rātou hei rangatira mō ngā ika o te moana, mō te manu o te rangi, mō ngā kararehe hoki mō te whenua katoa, mō ngā mea ngokingoki katoa anō hoki e ngokingoki ana i runga i te whenua. Nā, ka hanga e te Atua te tangata rite tonu ki a ia. I hanga ia ia kia rite ki te Atua, i hanga rawa he tāne, he wahine. Nā, ka manaakitia rawa e te Atua, ā, ka mea te Atua ki a rawa, ki a Hua, Kia tini, kia kapi hoki te whenua i a korua, kia mate hoki ona tara i a korua ko korua i rangatira mo te ika o te moana, mo te manu hoki o te rangi, mo nga mea ora katoa ano hoki e ngokengoke ana i runga i te whenua. Ā, ka mea te Atua, Nā, kua oti te hoatu e ahau ki a kōrua ngā otaota katoa e whai purapura ana i runga i te mata o te whenua katoa, me te rākau katoa e hua rākau tōna e whai purapura ana e kai ana mā kōrua. Ā, kua hoatu anō e ahau ngā otaota matomato katoa e kai mā ngā kararehe katoa o te whenua, mā ngā manu katoa o te rangi, mā ngā mea katoa hoki e ngokingoki ana i runga i te whenua, kei roto nei i a rātou e wairua ora ka oti, ā, ka kite te Atua i ngā mea katoa kua hanga nei e ia, nā pai whakaharahara, ā, ko te ahi, ko te ata, ko te rā tuaono. Nā, ka oti te rangi me te whenua, me ō reira mano katoa, anō te whitu o ngā rā i ote ai i te Atua tana mahi i mahi ai. Nā, ka okioki ia i te rā whitu i ana mahi katoa i mahia e ia. Nā, ka whakapaingia e te Atua te rā whitu, whakatapua ana hoki e ia mona i okioki i taua rā i ana mahi katoa I oti i te Atua te hangi, ko ngā whakatupuranga ēnei o te rangi, o te whenua i te hanganga ai. I te rā i hanga ai e Ihowa e te Atua te whenua me te rangi. Kāore anō hoki tētahi rākau riki o te parae i te whenua, Kāhore anō tētahi otaota o te parae ki a Puhinoa, kāhore hoki a Ihowa te Atua i mea ki aua ki te whenua, a kāhore rawa he tangata i mahi i te oneone. Engari, i pupū ake he kohu i te whenua nā reira i whakamakuku te mata katoa o te oneone. Nā ka whakaahuatia te tangata e Ihowa e te Atua, he puehu nō te oneone, ā, whakahangia ana e ia ki roto ki ōna pōngaihū, te manawa ora, ā, ka wairua ora te tangata, nā ka whakatōkia e Ihowa e te Atua, tētahi kare ki te taha ki te rāwhiti, ki Erene, ā, whakanohoia iho e ia ki reira te tangata i hanga e ia, āe, whakatūpūria iho e tā, e te Atua i roto i te oneone ngā rākau katoa he mea āhuareka ki te titiro, he pai hoki hei kai, ko te rākau hoki o te ora, ki waenganui o te kare me te rākau o te mātauranga ki te pai, ki te kino. I rere mai anō he awa i Erene hei whakamakuku i te kare, āe, reira ka manganga e whā ngā tino awa. Ko te ingoa o te tuatahi ko Pihona, ko ia tērā i taiāwhio rā i te whenua katoa o Hawira. He koura kai reira. He pai hoki te koura o taua whenua, kei reira te te riunga me te kohatu o Nika. Ko te ingoa o te rua o nga awa ko Kihona, ko ia tera e taiawhio ra i te whenua katoa o Etiopia. Ko te ingoa o te toru o nga awa ko Hirekere, ko te mea tērā e rere rā i mua o Ahiria, ko Uparati te whā o ngā awa. Nā, ka tangoa iho a te Atua i te tangata, ā, whakanuia ana e ia ki te kare o Erene, i ngaki, e tiaki hoki i reira. Nā, ka oko a Ihowa te Atua ki te tangata ka mea, E pai ana kia kai noa atu koe i ngā hua o ngā rākau katoa o te kare, ko te rākau ia o te mātauranga ki te pai, ki te kino, kaua e kainga tētahi o ōna hua, ko te rā e kai ai koe i tētahi o ōna hua ka mate koe, mate rawa. Nā ka mea a Ihowa te Atua, E kore e pai kia noho ki tangata, a te tangata ko ia anake. Me hanga e ahau tētahi hoa pai mōna, nā he mea whakaahua mai nā Ihowa nā te Atua i roto i te oneone ngā kīrehe katoa o te parae me ngā manu katoa o te rangi, ā, kawea mai ana e ia ki a Arama, kia kitea ai te ingoa e huaina e ia ki a rātou, ā, ko a Arama i hua ai ki ngā mea ora katoa e ingoa ērā mō rātou. Nā, ka huaina e Arama e Ihowa mō ngā kararehe katoa, mō ngā manu o te rangi, mō ngā kīrehe katoa hoki o te parae, ko Arama ia kāhore i kitea tētahi hoa pai mōna. Nā, ka mea a Ihowa te Atua kia parangia e Arama e te moe. A moe ana ia, nā, tangohia ana e ia tētahi o ana rara. A whakatūtākina atu ana te kikokiko hei whakakapi mō reira, nā ka hanga iho a te Atua i rara, i tangohia mai rā e ia i roto i a Arama i wahine, a kawea ana e ia ki o Arama, a ka mea a Arama, Katahi ano ki tenei te wheua o roto o oku wheua, a me te kikokiko o roto o oku kikoko. Kiko, me hua i a ko te wahine, nona hoki e tangohia mai i roto i te tangata. No konei te tangata ka whakarere i tona pāpā me tona whaea, a ka piri ki tana wahine, a he kikokiko kotahi rawa. A e tutahanga ana rawa tokorua, te tangata me tana wahine, kihai hoki i whakamā. Nā, ko te nakahi e mōhio rawa i ngā kīrehe katoa o te paraihanga nei e Ihowa, e te Atua. Nā, ko tana meatanga ki te wahine, koia i mea anō te Atua, Kaua e kainga e korua ngā hua o tētahi rākau o te kare. Ā, ka mea te wahine ki te nakahi, E kai anō māua i ngā hua o ngā rākau o te kare. Ko ngā hua i ora o te rākau i waenganui o te kara kua mea mai te Atua, Kaua kōrua e kai i tētahi o ona hua, kaua anō hoki e pā ki reira kei mate kōrua. Nā ko te meatanga a te nakahi ki te wahine, E kore kōrua e mate rawa. Erangi e mōhio ana te Atua ko te rā e kai ai kōrua i tētahi o ona hua, katahi ka mārama ō kōrua kanohi, ā, ka rite kōrua ki te Atua, ka mōhio ki te pai, ki te kino. I te kitenga o te wahine he pai te rākau rā i kai, he āhua reka ki te titiro atu he rākau hoki e minimina te ai i whakamōhio, nā ka tango ia i ētahi o ōna hua ka kai, Ka hoatu hoki ki tana tāhū i tona taha, a kai ana ia, na ka marama o raua kanohi tahi. Ka mohio raua kei te tu tahanga raua. Na ka tuia e raua etahi rau piki e meatia ana i rapaki mo raua, a ka rongo raua i te reo o Ihowa, o te Atua e haereere ana i te kare. I te hauhautanga o te rā, ā, ka piri a Arama rāua ko tana wahine i te aroaro o Ihowa o te Atua, ki roto i ngā rākau o te kare. Nā ka karanga a Ihowa te Atua ki a Arama, ka mea ki a ia, Kei hea koe? Ā, ka mea ia, I rongo ahau ki tōu reo i te kare, a wehe ana ahau nōku i te tāhanga nā piri ana ahau, nā ka mea ia, Nā wai i mea ki a koe e tū tāhanga ana koe, kua kainga rānei e koe e. tētahi o ngā hua o te rākau i kīia atu rā e ahau ki a koe, Kaua ōna hua e kaia, kainga? Nā ka mea e te tangata rā nā te wahine i ko, i homai nei e koe, he hoa mōku, nāna i homai ētahi o ngā hua o te rākau ki ahau, ā, kainga ana e ahau. Nā, ka mea a Ihowa te Atua ki te wahine, He aha tēnei kua meatia nei e koe? Ka mea te wahine, Nā te, nā kahi ahau i mamaengia, a kai ana ahau. Nā, ka mea a Ihowa te Atua ki te nā kahi mō tēnei, Mahi au nui atu te kanga mau i ō ngā kararehe katoa, i ō ngā kirehe katoa o te parae, ko te kōpū hei haere mōu, ko te puehu hei kai mōu i ngā rā katoa e ora ai koe. Ka whakatūpūria hoki ahau i pakanga mā kōrua ko te wahine. Mā tōu uri rātou ko tōna uri ka maru tōu matenga i a ia, ka maru i a koe tōna rekereke. Ka mea ia ki te wahine, Ka whakanuia rawatia e ahau tōu mamae me tōu hapūtanga, ka mamae koe ina whānau tamariki. Ka hiahia koe ki tōu tahu, ko ia anō hoki i rangatira mōu. Ā, ka mea ia ki a Arama mō tōu rongoonga ki te reo o tōu wahine, mō tōu kāinga hoki te hua o te rākau i kīia atu e ahau ki a koe, I meatia atu rā kawe kainga ētahi o ōna hua. Ka oti te oneone te kanga mō tōu mahi ka kainga e koe ōna hua i runga i te mamae i ngā rā katoa e ora ai koe. He tātaramoa anō hoki e tū mātākuru ana e whakatupu ake ai mōu. Ā, ka kai koe i te otooto o te parae, me te werawera o tōu mate e kai ai koe i te taro, ā, hoki noa koe ki te oneone i tangohia mai nei hoki koe i reira, he puehu hoki koe ā, ka hoki anō ki te puehu, ā, huaina e Arama te ingoa o tana wahine ko Iwi, nō te mea ko te whaea ia o ngā mea ora katoa. Nā ka hangā e Ihowa e te Atua ētahi kakahu i ako mō Arama rāua ko tana wahine, ā, whakakākahuria ana rāua. Nā ka mea a Ihowa te Atua, Nānā, kua rite nei te tangata ki tētahi o tātou te mōhio ki te pai, ki te kino nei nā kei totoro atu tona ringa āianei kei tango i tētahi o ngā hua o te rākau o te ora, kei kai, ā, ka ora tonu. Koia e tonoa atu ai ia e Ihowa e te Atua, i te kare o Erene he ngaki i te oneone i tangohia mai nei ia i reira. Heoi peia ana e ia te tangata, a whakanohoia ana ki te taha ki te rawhiti o te kare o Erene tetahi kerupima me tetahi hoari mura, he mea piopio tonu ki tētahi taha, ki tētahi taha i te aki i te huarahi ki te rākau o te ora.